Halo teman-teman, selamat datang di Petok, Legenda Nusantara, tempat di mana legenda, sejarah, dan kisah-kisah penuh makna kita hidupkan kembali dengan suara dan perasaan. Sebelum kita mulai kisah haru tentang asal-usul Sungai Pemali, jangan lupa klik tombol subscribe, nyalakan loncengnya, dan bantu kami terus membagikan kisah penuh nilai dari tanah Nusantara tercinta. Karena setiap sungai, setiap gunung, setiap tanah menyimpan cerita yang tak boleh hilang begitu saja. Di antara hamparan sawah Brebes yang hijau, mengalir sebuah sungai tua tenang di permukaannya, tapi menyimpan kisah cinta dan pengorbanannya meneteskan darah dan air mata. Sungai itu bernama Pemali, dan konon, airnya adalah saksi dari janji yang dikhianati. Brebes berada di jalur Pantura Jakarta ke Semarang ataupun sebaliknya. Daerah yang terletak di ujung barat Jawa Tengah yang berbatasan dengan Cirebon sebagai pintu gerbang Jawa Barat. Melintasi Kabupaten Brebes dari arah barat, tepat sebelum masuk kota Brebes, kita akan menjumpai sebuah sungai yang disebut Sungai Pemali. Konon, sungai ini sebagai pagar yang melindungi masyarakat Brebes dari serangan-serangan astral bermaksud jahat akan jatuh ke dalam Sungai Pemali. Sungai Pemali adalah sungai yang terletak di wilayah Provinsi Jawa Tengah. Panjang Sungai Pemali mencapai 125,4 km. Sungai Pemali mempunyai hulu sungai di wilayah Winduaji, Kecamatan Paguyangan, Kabupaten Brebes, dan mempunyai kurang lebih 106 sumber mata air yang tersebar di beberapa daerah. Dan sumber yang paling besar yaitu mata air Tuk Sirah-Sirah yang ada di Sirampok. Nama Sungai Pemali berasal dari bahasa Sunda, Pamali, yang berarti pantangan. Meskipun masyarakat yang berdiam di daerah sepanjang Sungai Pemali hampir semuanya berbahasa Jawa, tetapi ada juga sebagian masyarakat terutama yang tinggal di wilayah selatan dan barat daya berbahasa Sunda. Terkait dengan asal-usul nama Sungai Pemali berasal dari bahasa Sunda, Pamali, yang berarti pantangan. Dalam mitologi, kisah sungai tersebut juga tidak jauh dari cerita Ciung Wanara. Cerita ini berawal dari Prabu Permana, seorang raja pemimpin kerajaan Galuh yang sangat luas. Berwilayah terbentang dari ujung kulon hingga muara Sungai Brantas di Jawa Timur. Sang Prabu bermaksud melepaskan tahta dan menyepi, mendekatkan diri pada Sang Hyang Tunggal. Mahkota kerajaan pun kemudian diberikannya kepada salah satu menterinya, yang paling dipercayainya, Arya Kebonan. Prabu Permana mempunyai dua istri, Dewi Pangreep dan Dewi Naganingrum. Dewi Pangrenyep kemudian melahirkan seorang bayi laki-laki yang kemudian dinamai Haryang Banga. Dewi Nagaringrum juga melahirkan seorang bayi laki-laki yang kemudian dinamai Ciung Wanara. Baik Ciung Wanara dan Haryang Banga, keduanya terkenal sangat menguasai ilmu olah kanuragan dan pandai berkelahi. Hingga perkelahian mereka sampai ke sebuah tepian sungai. Saat itulah Nagawiru alias Ajar Sukaresi yang telah mewujud kembali sebagai Prabu Permana, datang melerai. Prabu Permana kemudian mengungkapkan jika sebenarnya mereka berdua adalah bersaudara, dan Pamali, larangan, bagi saudara saling berkelahi. Akhirnya Prabu Permana membagi kekuasaan kerajaan Galuh berbataskan sungai tersebut. Wilayah di sebelah timur sungai diberikannya kepada Haryang Banga yang kemudian mendirikan kerajaan Jawa. Dan wilayah di sebelah barat diberikan kepada Ciung Wanara yang suatu saat mendirikan kerajaan Pasundan. Sementara sungai tersebut kemudian dinamakan Cipamali atau Sungai Pamali. Kemudian lebih terkenal dengan nama Sungai Pemali atau Kali Pemali dalam sebutan masyarakat Brebes. Di sebuah desa tua di daerah Brebes, hiduplah sepasang kekasih bernama Jaka Prawira dan Raras Ayu. Mereka tumbuh bersama di tepian hutan bambu, di mana angin sore sering membawa aroma tanah basah dan suara jangkrik yang menenangkan hati. Raras adalah gadis yang lembut, matanya bening seperti embun pagi,
dan tutur katanya menenangkan siapapun yang mendengarnya. Sedangkan Jaka, pemuda sederhana, pekerja keras, dan dikenal jujur oleh seluruh warga desa. Setiap sore, keduanya duduk di tepi aliran air kecil yang mengalir di antara bebatuan. "Mas," kata Rara sambil memandangi aliran air, "andai nanti kita menikah, aku ingin rumah kita ada di dekat sungai. Biar setiap pagi aku bisa dengar suara air yang tenang kayak sekarang." Jaka tersenyum, mengusap rambut kekasihnya. "Aku janji, Ra, kita bakal bangun rumah di sini. Dekat air, dekat cinta kita." Namun, nasib tidak selalu seindah janji. Pada suatu hari, kabar buruk datang dari utara. Anak kepala desa dari kampung sebelah datang melamar Raras. Orang tuanya, tergiur dengan harta dan kedudukan, langsung menerima tanpa bicara dengan putrinya. Raras menangis semalaman. "Aku nggak mau, Bu, hatiku sudah punya Jaka." Tapi suara tangisnya tenggelam di tengah derasnya hujan malam itu. Sementara itu, Jaka hanya bisa memandangi dari kejauhan. Tangannya mengepal, hatinya remuk, dan air matanya jatuh ke tanah yang suatu hari akan menjadi saksi. "Kalau ini takdir, biarlah cinta ini hanyut bersama air," bisiknya lirih. Hari pernikahan pun tiba. Raras berjalan menuju pelaminan dengan mata bengkak. Sementara di kejauhan, Jaka berdiri di balik pohon beringin tua, dadanya bergemuruh menahan rasa sakit. "Ra," bisiknya lirih, suaranya hampir tak terdengar. "Kau bahagia, ya?" Tapi hatinya tahu, kebahagiaan itu hanya topeng. Di malam yang sama, langit Brebes bergemuruh. Petir menyambar tak henti, dan hujan turun deras membasahi bumi. Jaka berlari ke tepi sungai kecil tempat mereka biasa bertemu. Ia berteriak menantang takdir. "Kalau cinta ini salah, biar alam yang menilainya. Tapi aku nggak akan biarkan janji kita hilang begitu aja." Ia menancapkan tombak warisan ayahnya ke tanah. Tanah itu bergetar, air kecil yang mengalir tiba-tiba membesar, menghantam batu-batu di tepinya. Raras yang mendengar suara itu berlari keluar rumah meski hujan mengguyur deras. "Jaka, jangan lakukan itu. Kumohon," jeritnya. Namun sudah terlambat. Air dari tanah terus menyembur, mengalir deras seolah bumi sedang menangis. Dalam waktu singkat, desa itu tergenang. Orang-orang panik, dan Jaka hilang terseret arus yang ia bangkitkan sendiri. Keesokan paginya, hujan mereda. Tapi pemandangan yang tersisa hanya puing-puing dan tangisan. Desa itu luluh lantak. Di tengah genangan air, tubuh Jaka ditemukan tak jauh dari beringin tua. Raras berlari menghampiri, menggenggam tangan dingin kekasihnya. "Mas, bangun, Mas, kita belum sempat nikah," isaknya terseduh. Namun Jaka tak bergerak. Hanya wajah tenangnya yang tersenyum seolah telah melepaskan semua luka. Orang-orang berkata, air yang meluap malam itu tidak berhenti surut. Justru makin membesar, terus mengalir, membentuk sungai panjang yang tak pernah kering. Sungai itu kemudian diberi nama Pemali, dari kata pamali, yang berarti pantangan atau larangan. Karena sejak hari itu, warga percaya, siapapun yang mengkhianati janji suci akan tertimpa kutukan dari arusnya. Raras menanam bunga di tepi sungai dan berbisik, "Aku akan menunggumu di sini, Mas. Biar waktu yang menyatukan kita lagi." Dan dari situlah kisah sungai ini dimulai, dari cinta yang tak sempat bersatu, tapi abadi di aliran air yang tak pernah berhenti. Bertahun-tahun berlalu, tapi orang-orang masih sering mendengar suara tangis perempuan di tepi sungai Pemali setiap malam Jumat.
Seorang nelayan tua berkata, "Kalau kamu lewat tengah malam, jangan nengok kalau dengar suara perempuan nangis. Itu bukan manusia. Itu Raras." Suatu malam, seorang pemuda bernama Saka tak percaya pada cerita itu. Ia datang membawa lampu minyak, berniat membuktikan kalau semua itu hanya mitos. Tapi begitu sampai di tepi sungai, angin berhenti. Suara jangkrik lenyap. Lalu terdengar bisikan halus, "Jangan ulangi kesalahanku." Saka gemetar. Lampunya padam. Saat menengok ke air, ia melihat bayangan sepasang kekasih saling berpegangan tangan di dasar sungai. Jaka dan Raras tersenyum namun mata mereka berurai air. Semenjak malam itu, Saka jatuh sakit selama 7 hari. Saat sadar, ia berkata, "Mereka bukan hantu jahat, mereka cuma 2 jiwa yang belum bisa saling melepas." Kini, Sungai Pemali masih mengalir membelah Brebes, membawa kisah yang tak lekang oleh waktu. Orang-orang menanam padi di tepinya, anak-anak bermain di airnya, tapi mereka tahu, sungai itu bukan sekadar aliran air, melainkan cinta yang gagal jadi nyata. Beberapa orang tua masih melempar bunga ke sungai setiap bulan purnama. Mereka bilang, itu cara menghormati Jaka dan Raras, 2 insan yang cintanya melahirkan keabadian. "Jangan pernah main-main dengan janji," pesan seorang nenek kepada cucunya. Sungai Pemali sudah cukup jadi saksi. Dan setiap kali senja datang, permukaan sungai itu memantulkan warna jingga keemasan, seperti senyum Raras yang masih setia menunggu. Karena cinta sejati tak selalu berakhir di pelaminan, kadang ia memilih mengalir bersama waktu. Kali Pemali memiliki hulu yang berada di Desa Winduaji, Kecamatan Paguyangan, Kabupaten Brebes. Sementara itu, sungai ini nantinya bermuara di Laut Jawa. Secara administratif, luas daerah aliran sungai Kali Pemali ini mencakup 2 wilayah yang ada di Jawa Tengah, yakni Kabupaten Brebes dan Kabupaten Tegal. Kali Pemali juga memiliki anak sungai yang cukup besar, seperti Sungai Rambatan, Sungai Ciomas, Sungai Citara, dan lainnya. Bagi masyarakat sekitar, Kali Pemali dimanfaatkan untuk berbagai macam aktivitas, seperti memancing, tambak ikan, dan sejenisnya. Selain itu, aliran air Kali Pemali yang cukup deras juga dimanfaatkan sebagai saluran irigasi dengan adanya bendungan di beberapa titik sungai tersebut. Itulah kisah asal-usul Sungai Pemali, teman-teman. Kisah tentang cinta, janji, dan air mata yang menjadi legenda. Kalau kalian suka cerita ini, jangan lupa klik like, subscribe, dan tulis di kolom komentar, sungai mana lagi dari tanah Jawa yang ingin kalian dengar kisahnya. Sampai jumpa di kisah berikutnya. Dan ingat, setiap arus air membawa pesan dari masa lalu.